Wel, bore da, croeso. Cynnes iawn i chi roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd. Croeso arbennig os chi'n ymweld yn ni. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Emyr sy'n yn arwen ni ac yna ar ôl yr roedfa cyfle ni fwynhau cwmni gyda'n gilydd trwy cael paned ac yna ysgol Sul i'r plant ag ardolion am gwarter i 12. Mae Meirion, ni'n cofio amdano fe, mae'n pregethu yn parc yn Merthyr, yr oedfa Gymraeg fyna prynhawn yma. Ac yna, yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd fel arfer, mae'r cwrdd gweddi, ac yna nos iau, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn. Digwydd ore coffi fan hyn am 10, ac yna clybiau plant a'r pobl ifanc gyda'r hwyr. Ac yna bore dydd Sadwrn nesaf mae gyfarfod i'r merched am 10 o'r gloch. Mae'r lleoliad yw gadarnhau ond 10 o'r gloch bore dydd Sadwrn. A Sul nesaf fi'n credu fyd yn tro ni yw helpu yn y tabernacl. Felly bod angen gwirfoddolwyr i helpu neu i baratoi bwyd o flaen llaw. Mae Castell y Mis yn mynd waith Wycliffe, y cyfieithwyr y Beibl. Ac yna Sul nesaf, os dyw'n mynd, bydd Emyr eto'n arwen ni yn yr oedfa yn y bore a'r prynhawn ac yn arwen ni hefyd am 5 o'r gloch prynhawn yma. Mae Salm 84 yn dweud, gwell yw dwyrnod yn dy gynteddau di na 1000 gartref. Pam hynny? Wel, oherwydd hael a tharian yw'r arglwydd dduw. Rhydd ras ac anrhydedd. Nid atal yr arglwydd unrhyw ddaioni, oddi wrth yr rhai sy'n rhodio'n gywir o arglwydd y lluoedd, gwyn ei fyd, y sawl sy'n ymddiried yno. Wel, yn gweddio, mae'n profiad ni heddi ar ddiwedd y dydd bod ni yn meddwl gyda'n gilydd, gwell diwrnod yn dy gynteddau di na 1000 gartref. Neu ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd dduw, ni'n diolch i ti, mae ti yw ein hael ni, ein bywyd ni, ein gwres ni. Ti yw ein tarian ni, ein amddiffynfa ni, ein noddfa ni. Ac yn ni'n diolch i ti, mae ata ti ni'n dod y bore yma. Bod ti'n derbyn pechaduriaid bore yma yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd dduw, ni'n gweddio, gnewn ni wneud y mwyaf o'r cyfle sydd gyda ni heddi i osod amser o'r neilltu, i ddod i thaddoli di, i beidio meddwl am pethau eraill falle sydd yn llenwi'n hamser anhegni ni. Ond i roi'r pethau yna nawr yn dy ofal di, i orffwyso yno ti, ac i dderbyn yn rhad dy holl ddaioni tuag ato ni. O arglwydd, ni'n diolch ti am y daioni nawr o fod yng nghwmni'n gilydd, o fod dan sŵn ag awdurdod dy air di, o gael ganu clod i ti gyda'n gilydd, i gyd weddio, i glywed yr hyn gyda ti ddweud wrthon ni. O arglwydd, trig ar ha wrthon ni. Madden ni'n rhyw fai yn derbyn di a agor ein calonau i dderbyn yr hyn sydd gyda ti ddysgu ni heddi. Fel bod ni yn rhodio'n gywir yn dy ffyrdd di, yn dwy'n clod i ti, a bod eraill yn gweld y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda ni felly. Trig ar ha yn enw Crist ei hun. Amen. Mae'n dda i gael bod gyda'n gilydd. Mae'n dda i gael yn atgoffa yn dydy o yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud drosto ni. Ac yn arbennig trwy'r groes. Ni'n mynd i ganu i ddechrau. Dan gysgod croes yr Iesu. Mae lle i wella'n nghlwyf. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod, a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu mae fe'n naid wrth
ei fodd. Nawr ei sefyll i ganu. Ni'n mynd i ddarllen bore yma o'r Efengil yn ôl Marc. Ni yn y 7fed bennod erbyn hyn, ac yn edrych y bore yma ar adnodau 24 i 30. Felly darlleniad chydig yn llai, falle yn y garfer, ond gair gwerthfawr Duw. Marc 7, dechrau'n adnod 24. Cychwynodd Iesu oddi yno ac aeth ymaith i gyffiniau Tairws. Aeth i di ac ni fynnau i neb wybod, ond ni lwyddodd ymguddio. Ar unwaith, clywodd gwraig amdano. Gwraig yr oedd gan ei merch fach ysbryd aflan. A daeth a syrthiodd wrth ei draed ef. Groeges oedd y wraig, Syropheniciad o genedl. Ac roedd yn gofyn iddo fwrw'r cythrael allan o'i merch. Meddai yntau wrthi, gad i'r plant gael digon yn gyntaf. Nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cŵn. Atebodd hithau ef, Syr, mae hyd yn oed y cŵn o dan y bwrdd yn bwyta o frywsion y plant. Am i ti ddweud hynny, hebyntai, dos adre. Mae'r cythrael wedi mynd allan o'th ferch,
Aeth hithau adref, a chafodd y plentyn yn gorwedd ar y gwely. A'r cythrael wedi mynd ymaith. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Bedwyr mynd i roi stori'r plant nawr. Diolch, Bed. Ofyn cwestiynau i chi, okay? Fi eisiau gael mam, Nain, Iowan, boes bach, pwy arall? Rhiannon, Auntie Christine, a Steve. Emrys, ti'n troi'n lawr bach? Diolch. Okay. Iawn, fi'n mynd i ofyn cwestiynau i chi. A fi eisiau chi ddewis pwy bydd mwyaf o help i fi yn y sefyllfa yma. Okay? So os ydw i gyda problem coginio, a fi angen rhywun i helpu fi gyda coginio, pwy chi'n meddwl bydde fi'n mynd ato i helpu fi? Pwy chi'n meddwl? Just pwyntio. Pwyntio at pwy chi'n meddwl. And Lucas, does neb yn un ddigon da, apparently. Okay, digon da. Bydde fi yn mynd at mam fi, achos dyna oedd job mam, oedd coginio i lot o bobl. So bydde fi'n mynd at mam. Okay, mae gen i problem. Fi angen dysgu can ar y piano. Pwy ydw i'n mynd i fynd ato? Steve, cywir. Fi eisiau chi ddychmygu, achos dyw hwn ddim yn mynd i ddigwydd, ond dychmygwch fi angen sgwennu cerdd. Pwy bydde fi'n mynd ato? O, rhaid o'r Rhiannon, okay. Ond mae Mimi di ennill y gadar yn eisteddfod am sgwennu cerdd, so bydde fi'n mynd at Auntie Christine. Fi angen gweu sgarff neis i fy hun. Pwy chi'n meddwl? Chi'n gwybod beth? Mae hwnna yn opsiwn da, ond, sori Rhiannon, mae hwnna opsiwn gwell. Bydde fi'n mynd at Nain. Mae Nain di wneud llwyth o sgarff i bobl. Fi angen pobi cacen, neu hyd yn oed mwy na just cacen, brownies. Pwy bydde fi'n mynd eto? Mae Rhiannon yn expert yn ei brownies. Fi teimlo'n sal. Pwy bydde fi'n mynd ato os fi'n teimlo'n sal? Chi'n gywir, yr un sydd ar ôl. Falle dim cweit eto, ond mewn cwpl o flynyddoedd, achos mae'n treino i fod yn ddoctor. So fi'n gobeithio mewn cwpl o flynyddoedd, bydde Iowan yn gallu helpu fi fyna. Nawr, oedd chi'n gwybod beth, actually, mae bron pob un o'r problemau yna, bydde fi actually, siwr o fod, just yn mynd i mam fi. Achos fi'n gwybod beth hi'n neud popeth i fi, okay? Gewch chi fynd eist lawr am nawr, diolch yn fawr iawn. A chi'n gwybod beth sy'n mwy special na hwnna? Fi'n gwybod pob peth fi jyst i dweud, os chi angen help yn unrhyw un o'r rheina, peth amazing am bod mewn capel yw bydde pawb fan hyn, neu falle rhan fwyaf fan hyn, yn fod yn helpu chi gyda unrhyw beth. Achos ni'n caru chi, chi'n rhan o teulu y capel. A bydde unrhyw un fan hyn yn fodlon wneud unrhyw beth i chi, okay? Ond mae yna un peth bydd dim un person fan hyn yn gallu helpu chi efo. Be chi'n meddwl yw hwnna? Fi'n gwybod bod y mam yn caru chi a eisiau helpu chi i wneud beth bynnag chi angen. Ond mae hyd yn oed mam ddim yn gallu helpu chi efo un peth. Dod yn Gristion. Ti'n gwybod, pwy yw'r un person fi'n gallu mynd ato i achub enaid fi? Dyw mam methu achub enaid fi. Dyw dad methu achub enaid fi. Does neb fan hyn. Pwy yw'r un person fi'n mynd i fynd ato? Iesu Grist. Neu Duw, da iawn ti. Byddwn ni'n mynd i edrych syth at Iesu Grist, mynd at Iesu Grist a dweud, please helpu fi, Iesu. Dyw mam methu helpu fi. Does neb yn y capel yn gallu helpu fi. Fi angen ti. Okay? A mae'n dda ar diwrnod fel heddiw bod ni'n gwerthfawrogi cymaint mae mams yn neud i ni. A nathon ni weld yn y darlleniad, oedd yna mam fyna a oedd ei merchu yn andros o sal. Nathoch chi glywed beth oedd y fam yna di wneud?
oedd hi wedi mynd syth at Iesu Grist a plygu wrth ei begluniau fe. A gofyn am help. Please helpu merch fach fi. Iawn, mae'n bwysig i ni gofio hwnna. Taw, yn beth bynnag ni'n cael, beth bynnag problemau ni'n cael, ni wastad yn gallu mynd at Iesu Grist i ateb pob cwestiwn ac i helpu ni mewn bob ffordd. Iawn, ond mae hwnna'n braint mawr. Mae hwnna'n special bod ni'n gallu gwneud hwnna. Nawn ni weddio a gewch chi fynd i'r lawr. O Dduw, ni'n diolch bod ti ar gael ar gyfer pob problem sydd gyda ni. Does dim ots pa mor fach neu pa mor fawr yw'r problem, ni'n diolch bod ti yna bob tro. A ni'n gofyn nawr, ar diwrnod fel heddiw, bydde ti'n cofio, helpu ni i gofio am ein rhieni ni ac i cadw nhw yn ein gweddiau ni hefyd. Amen. Rhaid cychwyn nes y lawr. Diolch, Bert. Ni'n mynd i weddio eto mewn moment. Fi jyst eisiau tynnu'n sylw ni at un peth ymylol mewn ffordd yn y darn ni wedi darllen. Yn yw, nid dyma'r prif bwynt. Ond mae e werth nodi. Mae Iesu'n mynd o ardal Capernaum lle mae wedi bod. Mae'n mynd i ardal Tyrus, ardal lle oedd y cenhedloedd yn byw, chmod, allan i ffwrdd o Israel te. Ac aeth i di, a ni fyna i neb wybod, right? Mae eisiau, mewn ffordd, mae eisiau bach o lonydd, eisiau bach o dawelwch, ond ni lwyddodd ymguddio. Pam? Wel, yr ateb wrth gwrs, achos oedd y bobl oedd yn clywed amdano fe ac yn gwybod pwy oedd e, ond nhw methu stopio siarad amdano fe. Ond nhw methu aros yn dawel. A felly, bron a bod, heb drio. Oedd yna ddim rhyw hysbysebu mawr, oedd yna ddim gwefan, dim posteri, dim flyers, dim tracts, dim byd fel yna, just rhannu, just siarad. A digwydd bod cyn yr oedran ni'n siarad efo Gwydion a Rodri. Gwydion wedi bod mewn cyfarfod ddoe, lle oedd hynny cael ei bwysleisio gymaint yn fwy effeithiol i'w rhannu yn bersonol gyda pobl. Yni, mae'n iawn i roi tracts a gwahoddiadau trwy drysau, mae'n iawn i ni roi posteri lan a roi pethau ar Facebook ac yn y blaen. Mae'r pethau yna'n wych, gret, ddim byd yn bod arnyn nhw. Ond be mae'r stori yma'n brawf ohono fe, yn esiampl ohono fe, yw mor werthfawr a mor bwysig yw dweud wrth bobl yn bersonol. Wel, gan ni weddio gyda'n gilydd eto, na ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd i ni'n diolch i ti fod gennym ni y fraint a'r cyfrifoldeb yna o ddweud wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n gwybod, ni'n gweld gymaint o esiampl o hyn yn y gair. Fod Iesu weithiau hyn o'n dweud wrth bobl o cadw hwn yn dawel nawr. A phobl fel petai methu helpu hunan yn gorfod dweud am yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio bod hynny'n wir amdano ni. Dad, mae yna bobl o'n cwmpas ni, pobl i ni'n nabod, pobl ni ddim eto ni'n nabod, a maen nhw'n anghennus arglwydd. Mae yna broblemau mawr yn ei gwynebu nhw. Mewn llawer o ffyrdd maen nhw yn desperate. Ac arglwydd fel oedd Bedwyr yn dweud wrth y plant, dim ond un person sy'n gallu helpu nhw mewn gwirionedd. Un person sy'n gallu cwrdd ar angen dyfnaf yna, sydd yn gwynebu ni gyd a yn gwynebu pawb. Angen yna am fywyd newydd, am boddeiant pechodau a perthynas gyda thi. A dim ond Iesu all gynnig hynny. Arglwydd, helpa ni felly yn hyn o beth. Dad, ni am diolch i ti heddi, ar Sul y Mame, ni eisiau diolch i ti am Mame ti wedi roi yn ein plith ni ac yn ein bywydau ni. Arglwydd, ni'n diolch o fewn yr eglwys bod yna rai sydd yn famau. Ym mhob ffordd i eraill ac i'n plant neu arglwydd, ni'n diolch i ti amdanyn nhw. Ac dad yn gwybod mae'r peth gorau gallu unrhyw fam wneud
i'w plant nhw, i ddod â nhw at y tŷ, a dod â nhw mewn gweddi a'i cyflwyno nhw i tŷ. Da, ni'n gwybod hefyd bod diwrnod yma'n gallu bod yn ddigon anodd i rai. Rai falle yn galaru. Rai yn falle'n difaru, falle bod yn teimladau o gywilydd a geiogrwydd neu siom, pob math o deimladau cymysg ac anodd yn gallu bod. O da, ni'n diolch i ti, am dy gariad di tuag ato ni. Arglwydd dy fod ti yn dad, ni'n gwybod dy fod ti hefyd yn cael di ddisgrifio fel un sydd yn dyner. Fel mam yn gofalu am ei chywion. Da, ni'n diolch hefyd fod yr eglwys fel mam. Ac da, dyn ni yn gofyn yn ei di, alluogi pob un ohono ni y bore yma i brofi dy gariad a dy ofal di, dy gynsyrn di, dy dynerwch di drosto ni. Sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti am y pethau hyn, am dy bobl di, am dy gariad di, am dy achubiaeth di, Arglwydd ti mor garedig, mor dda, wrthon ni mewn gymaint o ffyrdd. Arglwydd, helpa ni weld hynny'r bore yma. Dad, bydd gyda ni felly yn y munudau nesaf yma wrthon ni rando ar dy air di a meddwl yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Arglwydd, helpa ni weld ein hangen ni, ger dy fron. Dad, yn aml iawn ti mor dda wrthon ni bod ni ddim yn gweld ein hangen ni. Helpa ni felly. Helpa ni weld bod pob un ohono ni yn desbryd mewn gwirionedd ger dy fron di. Ac fel ni wedi canu'n barod, y dylse ti ein gwrthod ni. Ond bod ti yn ein gwahodd ni, at o ti dy hun. Da, derbyn yn mawl ni, a'n diolch. Yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr emynau. Rhif 525. Yr emyn yma'n adleisio rhywbeth ni wedi canu'n barod. O flaen o ddiw, rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw enw ni feddaf enw gwell. Ac ni ddim yn heiddi dim gan yr arglwydd. Mae'r ail bennill yn dweud hynny eto. Rwy'n dlawd, rwy'n ffrwnt, rwy'n eog, bydd drwy garog im. Rwy'n addem nad oes gennyf trwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi, pechais, nid rwyf yn heiddi hedd. Ond, pennill 3, mi glywais gen fod Iesu. A fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr. Derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. Maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Nawn ni sefyll i ganu.
gyda fi i Marc penod 7, yr adran o 24 i 30. Lle ni'n clywed am fam. Yn addas iawn, siwr mae hwn di syrthio ar Sul y Mame. Ac mae cariad mam at ei phlant yn gallu bod yn beth hynod o bwerus. Fi'n siŵr bod ni gyd i clywed rhyw fath o straeon, rhyw esiampl o hyn. Nes i ffindo un esiampl ar y we am wraig o'r enw Angela Cavallo. Oedd Angela Cavallo, ddi mab hi di bod yn gweithio ar gar. A y car, di cael ei jacio lan, ac oedd e'n gweithio dan y car, a dyma'r jac yn syrthio a'r car yn mynd ar ei benne. A dyma'r wraig yma, sa'n gwybod dim amdani hi, os oedd hi'n codi pwysau yn arferol na ddim, ond yn ei desperation, dyma hi'n llwyddo i godi'r car. A mae'n esiamplau fel yna, bod hi'n poeni gymaint, bod hi mewn ffordd yn barod i wneud beth bynnag oedd angen yn y foment yna dros ei phlentyn hi. A ni gyd yn gwybod hyn yn dyn ni, mae'r gofal yna'r concern yna. Maen nhw'n dweud yn dyn nhw ym myd natur. Os ych chi byth yn cerdded mewn rhyw goedwig, falle mewn gwlad arall, a chi'n gweld arth gyda'r eirth bach, yn yw'r peth gweitha gallwch chi wneud yw mynd rhwngddyn nhw. Achos mae'r arth yna mynd i fod yn ffyrnig dan yr ymodau hynny. Mae'n mynd i eisiau gwneud unrhyw beth sydd ei angen i amddiffyn y cynawon. Yn ddiddorol, mae Duw yn cael ei ddisgrifio fel yna, yn dydy? Falle bod chi'n cofio, mae yna ddisgrifiad yn llyfr Hosea o Duw fel mam arth sydd yn ffyrnig yn ei gariad dros y rai bach. Ac yn ein darlleniad ni'r bon yma, mae dyn ni yr hanes byr yma am fam ac am ei chariad hi a'i chynsyrn hi dros ei merch. A'r gair sydd wedi dod i fi wrth baratoi, gair Saesneg yw hi, a byddai'n dynyddio fel lot, achos i edrych, o'n i'n methu ffindo gair Cymraeg oedd cweit yn dal y peth, ond y gair yna, desperate. Hynny yw, mae yna bethau enbyd neu tair, ond dyn nhw ddim cweit yn cael y syniad, dyn nhw desperate. Dyna'r gair i ddisgrifio hon, ond dyfa. Mae'n barod i wneud unrhyw beth mwyn cael help. A mae'n dod, diolch beth, i'r unig un sydd yn gallu helpu. Yr unig un sy'n gallu helpu pob un ohono ni y bore yma, sef at yr arglwydd Iesu Grist. Y pwynt cyntaf felly, fi eisiau ni tynnu allan o'r hanes yma, yw y sefyllfa desperate. Mi eisiau ni sylweddoli a gweld bod sefyllfa wraig yma yn enbydus, yn desperate. Pam? Wel, gyntaf i gyd, mae'r ffaith bod hi yn wraig. Ac wrth gwrs, yn y cyfnod yma, oedd hynna yn ei gosod hi mewn sefyllfa bregus. Fi ddim yn siŵr os o'n nhw'n dathlu Sul y Mame ar y pryd, ond oedd bywyd i wragedd yn y ganrif gyntaf yna yn anodd. Oedd llai o hawliau, oedd llai o amddiffynfeydd o'i hamgylch nhw. Ac wrth gwrs, ni'n darllen amdani bod hi'n dod at Iesu, a does na ddim sôn fan hyn am ŵr. Sydd yn rhyfedd, mae plentyn ganddi, ond ni ddim yn clywed am y gŵr. Nawr, byddech chi wedi disgwyl, os oedd na ŵr, mae fe byddai'n dod at Iesu. Yn mynd at ddyn arall. Dyna ni wedi gweld yn dod yn gynt yn llyfr Marc, mae Jairus yn dod ar ran ei ferchau. Ond hynny ddim yn digwydd fan hyn, felly ni ddim yn gwybod, ni'n gofod dyfalu, ond ydy'r gŵr wedi marw, neu ydy e wedi gadael chi, ni ddim yn gwybod, ond yr awgrym o leia yw bod y wraig yma ar ei phen ei hun. Mae hefyd yn roiges.
Mae Marc eisiau ni sylweddoli hynny'n glir. Mae'n pwysleisio'r peth mewn dwy ffordd. Mae'n dweud groeges, hynny yw dwi ddim o genedl Israel, mae o'r cenhedloedd eraill, ac yna mae'n manylu yn benodol bod hi o Syrophoenicia. Dyna i thras hi, i ethnicity hi. Mae yn Syrophoeniciad. Felly dwi ddim yn iddewis. Dwi ddim o genedl Israel. Dwi ddim yn perthyn i bobl Dduw. Ac wrth gwrs, mae ei merch hi, neu fel mae Marc eto'n pwysleisio, mae eisiau ni sylwi, merch fach yn sawl. Dan ddylanwad ysbryd aflan neu cythrael, ysbryd drwg. A felly, mewn ychydig o frawddegau, ni'n cael ein cyflwyno i'r wraig yma, mae sefyllfa hi fwy na lai ar bob lefel. Diwylliannol, cymdeithasol, perthynol, mae hi yn desperate. A dwi ddim yn syndod felly ydy pan mae hi'n clywed am Iesu, mae'n mynd i chwilio amdano fe. Ni ddim yn gwybod beth oedd hi wedi clywed, ni ddim yn gwybod beth oedd hi wedi trial cyn hyn, ond nawr mae'n clywed am Iesu a mae'n mynd ato fe. Ar gai ofyn ar y pwynt yma, beth amdano ni? Pa sefyllfa ni'n gwynebu ar y foment? Mae'n siŵr bod lot ohono ni mewn gwahanol ffyrdd, i gwahanol graddfeydd, falle bod ni gyd yn teimlo rhyw fath o desperation am ryw ran o'n bywyd ni. Mae yna bryderon, mae yna ofnau, mae yna pethau'n pwyso arno ni. Falle rhywbeth i wneud gyda ein cefndir ni, falle rhywbeth i wneud gyda ein perthnasau teuluol ni, falle rhywbeth i wneud gyda iechyd. Falle rhywbeth i wneud efo'n perthynas ni gyda yr arglwydd, a ni ddim yn siŵr, lle i ni'n sefyll. Mae yna rhywbeth yno chi, chi di cynhyrfu. Chi'n desperate a chi di bod yn chwilio, falle bod chi di chwilio mewn pob math o fannau gwahanol, di trial pob math o fannau gwahanol, a chi wedi clywed nawr, hynny yw ni gyd yma, di clywed rhywbeth am Iesu. Falle mwy, falle llain yn gilydd, ond ni gyd di clywed rhywbeth, a dyna'n rannol o leia pam i ni yma y bore yma. Ni yn gwybod bod dyna ni problemau, ni'n gwybod bod gyda ni anghenion, a ni ddim yn gallu datrys nhw ein hunan. Felly na'r sefyllfa, desperate. A mae'n mynd i chwilio am Iesu mwyn cael atebion, mewn ffordd. A pa ymateb mae hi'n ei gael? Wel, dyma'r ail beth i fi eisiau ni sylwi arno. Yr ymateb annisgwyl. A mae ymateb Iesu i'r wraig yma yn rhyfedd. Mae'n aml yn wir, yn dydy. Dyw Iesu ddim yn ymwneud â phobl yn y ffordd byddwn ni wedi disgwyl. Os o'n i wedi gofyn i chi, gorffennwch y stori bach yma. What happens next? Faint ohonoch chi bydde wedi dweud, fel sy'n cael ei roi yn adnod 27, medda Iesu wrthi, gad i'r plant gael digon yn gyntaf, nid yw'n deg cymryd bar ar plant a'i daflu i'r cwn. Beth yn y byd sy'n mynd am yn hyn? Falle bod rai o'ch chi'n gwybod oedd yr Iddewon yn aml yn cyfeirio at yr cenhedloedd eraill, y bobl tu allan fel petai, yn galw nhw yn foch neu yn cwn. Hynny yw, galw nhw yn aflan, yn frwnt, just fel yr anifeiliaid brwnt yna. Ydy Iesu yr un peth fan hyn? Ydy yn ymddwyn yn yr un ffordd? Yr ateb cyflawn yw ydy a nac ydy. Nawr mae cyd-destun, context, yn hynod o bwysig fan hyn. Mae Marc
a Matthew, os chi eisiau troi at Efengyl Matthew, maen nhw'n cyfnodi'r hanes yma'r digwyddiad yma, ac bod nhw'n cyflwyno'r stori mewn ffyrdd bach yn wahanol, mae'r ddau yn rhoi stamp i hunan ar y stori, mae'r ddau ohonyn nhw'n gosod yn syth ar ôl yr hanes welon ni tro diwetha. Y sgwrs yna mae Iesu'n cael gyda'r arweinwyr crefyddol ynglyn â ragryff a glendid allanol a glendid mewnol. A'r ffaith mae nid beth sydd ar y tu allan sy'n gwneud rhywun yn ffrwnt, ond beth sydd ar y tu fewn. Ani mae Iesu newydd fod yn siarad gyda'i ddisgyblion am hyn. Mae nid beth sydd tu allan sydd yn bwysig. A nawr, mae fel petai wedi mynd allan i ardal nhw, i ardal y cenhedloedd, ydy e'n gwrthweud ei hun? Pam siarad fel hyn? Pam defnyddio'r iaith yma? A mewn ffordd cyfeirio at y wraig yma, a'i merch hi, a'i phobl hi fel cwn. Wel, ni'n methu osgoi y ffaith fod Iesu wedi dod yn gyntaf at bobl Israel. Okay? Mae Iesu'n dweud hynny i hun, fod wedi dod yn y lle cyntaf at ddefaid coll Israel. Right? Dyma'r genedl oedd Duw wedi ei dewis, y genedl oedd Duw wedi ei bendithio, y genedl oedd Duw wedi defnyddio eu hanes nhw, a'i diwylliant nhw, a'i bywydau nhw, mwyn paratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia. Pan ddaeth Iesu i'r byd, gafodd ei eni yn Iddew. Yn cael ei eni dan y gyfraith. Yn cael ei eni yn y cyd-destun, ni wedi meddwl amdano fe ar Nosil, yn dod yn Hebread, yr cyfamodau, a'r proffwydi, a'r cysgodau i gyd. Dyma Iesu'n dod yn gyntaf, at y rai mae'n galw fan hyn yn blant. Hynny yw, y rai oedd di cael ei magu o fewn cyd-destun y cyfagos a ddiwydion Duw i'r genedl. Ac eto, os ych chi'n darllen trwy'r Hen Testament ac yn cyrraedd yr Testament Newydd, a chi ddim di pigo lan ar y ffaith fod cynllun Duw yn fwy na just i'r genedl yna, wel, sa'n gwybod pa lyfr chi wedi bod yn darllen. Hynny yw, hyd yn oed wrth alw Abraham, tad cenedl Israel, mae'n dweud wrth Abraham, byddi di'n fendydd. Ac ohono ti bydd y cenhedloedd i gyd yn cael ei bendithio. Hynny, mae sweep stori'r ysgrythyr i gyd yn pwyntio at hyn. Falle bod yr Meseia mynd i ddod yn gyntaf at Israel, ond yna, bod yr Efengyl yn mynd i lledu, fod y newyddion da yn mynd i fynd allan i holl gyrion y ddeiar. A chymod be, mae'r ffaith fod Iesu, hyd yn oed nawr, wedi mentro i Teirws a'r ardaloedd yna, yn arwydd o hyn. Hyd yn oed pan ddath gyntaf i defaid coll Israel, oedd e dal yn gwneud eithriadau, pan mae'n y gynwriad yn dod ato fe am help. Ac pan ni wedi clywed yn barod amdano fe mynd allan fel petai, a mae'n tosturio, yn dydy. A hyd yn oed fan hyn, mae'n mynd i'r ardal yma, falle i gael gorffwys, falle i gael chydig o lonydd, a chi methu osgoi'r syniad hefyd bod e'n mynd yno i helpu. Nawr falle bod chi'n meddwl eich hun, wel oce, ond hwnna dal ddim yn ateb, pam bod e'n defnyddio'r iaith yna? Mae'n ein ni'n anghyfforddus falle galw rhywun yn ci neu'n gŵn. Oedd angen? Wel, mewn un ystyr oedd. Achos i fod yn hollol onest, dyna oedd yn wir. Oedd y wraig yma yn frwnt. A dyw Iesu ddim yn osgoi neu'n cuddio rag y gwirionedd yna, yn union fel pan mae e gyda'r Phariseiaid, chymod, yr super
Iddewon. Be mae'n gweud wrthyn nhw? Chwi epil gwyberod. Chwar chi seirff. Chi'n blant i'ch tad y diafol. Hynny yw, mae'n siarad yn onest gyda nhw hefyd ac gyda wraig. Achos mae angen i'r wraig yma sylweddoli beth yw ei sefyllfa hi. Now, just tangent bach fan hyn. Wel, bydde lot o bobl ddim yn hoffi hyn. Chi ddim fod i galw pobl yn anifeiliad. Chi ddim fod i alw nhw'n cwn. Ond yn aml iawn, yr un bobl sy'n siŵr o fod yn credu mewn pethau fel esblygiad. A bod na ddim byd fel petai yn gwahanu ni oddi wrth gweddill yr anifeiliad. Na, a gweud y gwir, yr unig reswm pan bod iaith fel hyn yn offensif yw os ydyn ni yn credu, yn hanfodol, yn sylfaenol bod na wahaniaeth. A bod yw wedi'n creu ni yn y lle cyntaf ar ei lun a'i ddelwi yn wahanol i weddill y greadigaeth i fod mewn perthynas gyda fe. Ond chi weld, dyna yw rhan o broblem pechod, achos beth sy'n digwydd pan mae Addag Efan troi oddi wrth Dduw, pan maen nhw'n syrthio i bechod, be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n ymddwyn yn ôl eu chwantau. Maen nhw'n ymddwyn yn ôl be maen nhw eisiau, yn reddfol. Maen nhw'n ymddwyn fel anifail. Dyna yw pechod, yn dyfa. Peidio ymddwyn fel person ar lun a delw Duw, ac just ymddwyn fel gweddill yr anifeiliad. A felly bod e'n boenus, bod e falle'n swnio'n llym, allai ddim gweud bod fi'n teimlo unrhyw embaras wrth ddarllen yr hanes yma, y bore yma. Achos fi'n gwybod bysa pob hawl gan yr arglwydd Iesu Grist i siarad gyda fi yn yr un ffordd. Dyna ydw i. Dyna i ni fel pobl. Rhaid i ni weld ein sefyllfa ni go iawn, ein sefyllfa desperate ni. A mewn ffordd, dyna rhan o'r pwynt fan hyn yn dyfa. Mae Iesu eisiau i'r wraig yma, wrth ymwneud gyda hi fel hyn, mae eisiau iddi hi sylweddoli, wel, mae gen ti lot o broblemau. Ti'n wraig yn y ganrif gyntaf, a falle bod dy wr di wedi dy adael di, neu di marw, ac mae'r broblem yma efo dy ferch di, ond y broblem sylfaenol sydd gen ti yw bod ti ddim yn un o blant Duw. Ond hyd yn oed yn y geiriau llym, mae yna llygedyn o obaith. Ac eto ni'n gweld hyn gyda Iesu, pan mae e'n siarad gyda pobl weithiau, dwi ddim yn siarad gyda nhw, ddim yn ateb fel byddwn ni wedi disgwyl, ac yn aml iawn, mae'n gwneud hynny am reswm. Ni'n gweld Iesu ar adeg yn profi pobl, mae'n dweud rhywbeth iddyn nhw mewn ffordd sydd yn heriol i weld, wel, be maen nhw'n mynd i wneud gyda hyn? Sut maen nhw'n mynd i ymateb i be fi newydd i ddweud? Ydyn nhw'n jyst mynd i roi lan a mynd, neu ydyn nhw'n mynd i ddal ati? Fel y damhegion, chi'n cofio Iesu'n dweud y damhegion yma, fel bod rai pobl yn clywed, ond ddim yn clywed mewn gwirionedd. Yn gweld, ond ddim yn gweld. Mae'n y ddau manylun pwysig. Manylion bach, ond pwysig yn yr hyn mae Iesu'n dweud. Darllenwch nhw eto, adnod 27. Meddai yn tai wrthi, gad i'r plant gael digon yn gyntaf, nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cwn. Nawr, y peth cyntaf, y manylun bach cyntaf i chi ddim yn ei spotio, yw yn y greiddiol, nid y gair arferol am cwn sy'n cael ei ddynyddio, y gair mae Iesu'n dynyddio yw y cwn bach. Just fel mae Mark yn barod i sôn am y ferch bach, beth sydd dyn ni fan hyn yw'r cwn bach. A felly falle gallwch chi ddadlau bod y cyfieithiad gwell bydde rhywbeth fel y puppies. Neu hyd yn oed, i dynyddio y iaith byddwn ni'n dynyddio heddi, y pet. Hynny, dwi ddim yn iawn, a ni'n gwybod hynny, ond ni mewn ffordd. Hynny yw, mewn teulu, mae ci yn gallu bod yn werthfawr tu hwnt. Ond mae'r bwyd, gyntaf i gyd, fod i'r plant. Ond mae hwnna, dyna'r ail fanylun pwysig, mae Iesu sylwch chi yn dweud,
yn gyntaf. Gad i'r plant gael digon yn gyntaf. A mae hynny yn awgrymu bod na fwy i ddod. Mae hwnna'n awgrymu bod yna potensial i roi bwyd i'r pets yma. Yr rai sydd ddim mewn ffordd yn rhan o'r teulu ag eto ma' nhw. A felly gallwch chi ddarllen y geiriau yna mewn ffordd fel Iesu yn rhoi jyst rhyw llygedyn o obaith. Mae yna wahoddiad yma. Os yw wraig efo llyged i weld a chlystiau i glywed a calon i gredu. A chi gweld, dyna mae'r Efengil yn gwneud i ni, i bob un ohono ni. Mae'n dangos ein hangen. Mae'n dangos ein calon di ni. Mae'n dangos y ffaith bod ni yn desperate. A mae lot o bobl yn clywed hynny a maen nhw'n gadael yn syth. Mae'n ochr arall, yn does, os i ni yn barod i weld e. Mae'n ddyfyniad hyfryd, fi'n siŵr bod lot o chi wedi clywed e. Tim Keller, oedd e'n weinidog yn America, mae wedi marw bellach. Mae'n dweud hyn. You are more sinful and flawed than you ever did believe. Yet, more loved and accepted than you ever did hope. Mae'r ddau beth yna. You are more sinful and flawed than you ever did believe, yet more loved and accepted than you ever did hope. A fan hyn felly ni'n dod i'n pwynt ola ni'r bore yma. Y canlyniad trigarog. Be mae'r wraig yma mynd i wneud? Ydy hi jyst mynd i clywed y negyddol? Wel, na fe, roi lan gadael. Wel, na, dwi hi ddim. Na, fan hyn ni'n gweld y fam gwych yma, ynddi ni? Mewn ffordd, dwi ddim yn... Sdim ots da hi... be mae unrhyw un yn dweud, mae hi'n mynd i fwrw mlaen. Mae'n mynd i wneud unrhyw beth dros ei merch. Dyma'r peth gorau gall unrhyw fam wneud, yn dyfa, dod a'i merch i gerbron yr arglwydd. A mae hi'n rhoi'r ateb yma i Iesu. Adnod 28. Sir, mae hyd yn oed y cwn o dan y bwrdd yn bwyta o ffrwsion y plant. Be mae'n dweud fyna? Mae'n dweud rhywbeth rhyfeddol yn dydi? Mae'n gweud, wel, oce, falle mae ci ydw i. Ie, groeges, syrofyniciedd. Ie, ci ydw i. Fi di wneud mes o fy mywyd i. Ond gad i fi gael lle o dan dy fwrdd i. Os mae dyna ydw i ffain. Os mae pechadur sydd angen i fi alw fy hunan iawn. Hyd yn oed os mae just scraps o dygariad i, scraps o ras sydd ar gael. Fi angen fi'n desperate. Chwa mae ateb y wraig yma, mae'n llawn gostyngeidrwydd, yn gyntaf, yn dydi? Ond wrth gwrs, mae hefyd yn llawn ffydd. Mae'n ffyddiog bod gan yr person yma, dwi hi ddim yn nabod a dwi ddim yn gwybod rhyw lawer amdano fe, ond bod ganddo fe rhywbeth i'w gynnig. Bod e'n gallu helpu. Bod ganddo fe fara. Mae'n llawn ffydd. A pan chi'n meddwl amdano fe, dyna rili sy'n nodweddu y wraig yma yn yr hanes, yn dyfe? Mae di mentro at Iesu bod hi yn wraig. Dwi ddim yn nabod y boi yma. Mae'n Israeliad, mae'n rabi pwysig. A mae'n mentro ato fe. A beth yw'r peth cyntaf mae'n gwneud? Wel, ni'n clywed yn dyn ni bod hi'n syrthio wrth ei draed yn adnod 25. Daeth a syrthiodd wrth ei draed. Mae'n ymostwng ger ei ffron. Ac yna, pan mae'n ateb yn adnod 28, ni ddim yn clywed cyn hynny, ond ni'n tybio bydde hi wedi siarad yn yr un ffordd, be mae'n galw syr. Mae'n dangos rhyw barch, rhyw anrydedd iddo fe. Ac nawr fan hyn, mae'n cydnabod sdim byd gen i i'w gynnig. Just ci bach ydw i. Ond fi'n gwybod bod ti'n gallu bod yn hael.
pan mae'r arglwydd yn gweld pobl yn nesau ato fe mewn ffydd, ei ymateb yn ddieithriad yw I drigarhau. Dy ddim fel petai'n gallu gwrthod ffydd, ydy e? Os dim os pwy ydyn nhw. A mae hi'n cael yr hyn oedd hi'n gofyn amdano fe. A felly bore yma, gai yn annog ni I peidio roi lan. A falle bod chi wedi bod yn chwilio am atebion, falle bod chi yn teimlo'r desperation yna am bob math o bethau a chi ddim yn teimlo bod chi wedi dod o hyd i'r ateb eto, chi'n chwilio a chwilio. Weithiau mae'r arglwydd yn caniatáu I ni ddod i'r pwynt isaf yna. Mwyaf poenus, mwyaf tywyll yna. Lle ni'n sylweddoli yn y foment yna na fi ddim yn gallu dibynnu arno fi fy hun na'r byd yma na neb arall. Allai ddim dibynnu ar fy arian, allai ddim dibynnu ar fy iechyd, allai ddim dibynnu ar fy swydd, allai ddim dibynnu ar ddim. Allai ddim dibynnu ar fy ngweithredoedd da, allai ddim dibynnu ar fy nghyfiawnder fy hun, allai ddim dibynnu arno fi. Mwyn I ni yn y foment yna I alw arno fe. Fe yw'r bara, ynddo fe? Fe yw'r bara. Mae wedi dod I gynnig ei hun yn gyntaf i'r genedl, a mae rai ohonyn nhw wedi bod yn gwrthod yn barod, ynddo? Wrth gwrs bod yna scraps ar gael, achos mae rai o rai oedd fod yn blant wedi bod yn gwrthod. Peidiwch gwrthod bore yma. Iesu yw bara'r bywyd sydd wedi dod I lawr o'r nef I roi bywyd I bawb sy'n dod ato fe mewn ffydd. Os allai droi wrth I ni orffen, eisiau troi at yr efengyl yn ôl Ioan. Mae Iesu'n siarad amdano ei hun fyna ar ôl porthu'r 5,000. Mae'n esbonio, fi yw'r bara. Fi yw'r bara bywiol sydd wedi dod I lawr o'r nef. A mae'n trilio tipyn o amser yn esbonio y darlun yna. Ond mae'n rhywbeth fi eisiau tynnu sylw ni ato fe wrth I ni orffen. Yn Ioan 6, adnod 37. Mae Iesu'n dweud, bydd pob un mae'r tad yn ei roi mi yn dod ato fi, hyd yn oed os nhw'n Syro-Ffeniciad. Ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ato fi. Os ni'n dod mewn ffydd, wneith e ddim gwrthod. Peidiwch credu fi, dyna eiriau fi. Ni fwriaf allan byth. Mae lot o ni, siwr o fod I clywed y dyfyniad yna. John Bunyan. Nath ysgrifennu llyfr ac oedd e'n myfyrio mewn ffordd ar geiriau Iesu fan hyn. A mae John Bunyan yn dychmygu person yn dod at Iesu, mewn ffydd, ond yn dod gyda rhyw amheuon neu rhyw objections mewn ffordd. Ac yn dychmygu sut mae Iesu'n mynd I ateb rhywun fel hyn. Rwy'n bechadur mawr, meddi ddi. Ni fwriaf allan byth, bydd Crist. Fi'n hen bechadur, meddi di. Ni fwriaf allan byth, bydd Crist. Fi'n bechadur calon galed, medde ti. Ni fwriaf allan byth, bydd Crist. Fi di llithro'n ôl yn fy mhechod, medde ti. Ni fwriaf allan byth, mydd Crist. Fi di gwasanaethu Satan ar hyd fy hoes, meddi di. Ni fwriaf allan byth, mydd Crist. Ond fi di pechu yn erbyn y goleuni, medde ti. Ni fwriaf allan byth, mydd Crist. Fi di pechu yn erbyn trygaredd, medde ti. Ni fwriaf allan byth, mydd Crist. Does dim byd da gen I ddod, medde ti.
Ni fwriaf allan byth, medd Crist. Ar un egwyddor, mae'n dangos i'r wraig yma. Yn ei sefyllfa triennus, desbryd, mae hi'n dal ati. Ac am i ti ddweud hynny, ebynta, am fod gymaint o ffydd gen ti. Dos adre, mae'r cythra wedi mynd allan wrth ferch. Aeth ethau adrech a fydd y plentyn yn gorwedd ar y gwely, a'r cythra wedi mynd ymaith. Diolch iddo. Amen. Amen. Gwn i weddio. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti. Ie, mae bron yn rhy dda. Bron yn rhy anodd i gredu. Fod y dwylo ddylsau ein gwrthod ni. Fod y dwylo hynny wedi cael ei trywanu, a'i hoelio i groes. A'r dwylo hynny nawr yn gwahodd ac yn derbyn rai fel ni. Da, diolch bod ni'n gweld esiamplau o hynny tro ar ôl tro yn dy air di. Diolch am yr esiampl ni di clywed amdani y bore yma. O dad, beth bynnag yw ein sefyllfa ni. Arglwydd helpa pob un ohono ni ddod i nesau mewn ffydd. Gan wybod bydd yr arglwydd Iesu ddim yn bwrw ni ymaith byth. Diolch i ti. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen. Os oes sychedd arno fi, mentra at o ef. Ni chei orffwys heb ei ras, mentra at o ef. Nw'n ni sefyll i ganu.
bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.